cursus cura patrum cadere et succedere matrum incipit. Exāctīs gravidae cum mēnsibus errant, nōn illās gravibus quisquam iugat dūcere plaustrīs, nōn saltū superāre viam sit passus et ācrī carpere prāta fugā fluviōsque innāre rapācīs. Saltibus in vacuīs pāscunt et plēna secundum flūmina, muscus ubi et viridissima grāmine rīpa spēluncaeque tegant et saxea prōcubet umbrā. Est lūcōs hilarī circā īlicibusque virentem plūrimus Alburnum volitāns, cui nōmen asȳlō Rōmānum est, aesturum Grāiī vertēre vocantēs. Aspera cerva sonāns, quō tōta exterrita silvīs diffugiunt armenta. Furit mūgītibus aether concussus silvaeque et siccī rīpa Tanagrī. Hō quondam mōnstrum horribilis exercuit īrās Īnaphiae Iūnō pestem meditāta iuvencae. Hunc quoque nam mediīs fervōribus ācrior īnstat Arcēbis gravidō pecorī, armentaque pāscēs sōle recēns ortua ut noctem dūcentibus astrīs. Post partum cūra in vitulōs trādūcitur omnis, continuōque notās et nōmina gentis inūrunt et quōs aut pecorī mālint summittere habendō aut ārīs servāre sacrōs aut scindere terram et campum horrentem frāctīs invertere glaebīs. Cētera pāscuntur viridīs armenta per herbās. Tū quōs ad studium atque ūsum fōrmābis agrestem, iam vitulōs hortāre viamque īnsiste domandī, dum facilis animī iuvenum, dum mōbilis aetās. Ac prīmum laxōs tenuī dē vīmine circlōs cervīcī subnecte, dehinc ubi lībera colla servitiō adsuērint, ipsīs ē torquibus aptōs iunge parēs et cōge gradum cōnferre iuvencōs. Atque illīs iam saepe rotae dūcantur inānēs per terram et summō vestīgia pulvere signent. Post validō nītēns sub pondere faginus axis īnstrepat, et iūnctōs dēmōtrat aereus orbīs. Intereā pūbem indomitae nōn grāmina tantum nec vescās salicum frondēs ulvamque palūstrem, sed frūmenta manū carpēs sata, nec tibi fētae mōre patrum nevia implēbunt mulctrāria vaccae, sed tota in dulcis consument ubera natos. Sin ad bella magis studium turmasque ferocis aut Alpea rotis praelabi flumina Pisae et Iovis in luco currus agitare volantis primus equi labor est animos atque arma videre bellantum lituosque pati tractuque gementem ferre rota et stabulo frenos audire sonantis. Tum magis atque magis blandis gaudere magistri laudibus et plausae sonitum cervicis amare. Atque haec iam primo depulsus ab ubere matris audeat inque vicem det mollibus ora capistris invalidus et iamque tremens et inscius aevi. At ribus exactis ubi quarta cesserit aestas, Tarpere mox Scyro incipiat gradibusque sonare compositis, sinuetque alterna volumina crurum sitque laboranti similis. Tum cursibus auras, tum vocet ac per aperta volans ceu liber habenis aequora vix summa vestigia ponat harena. Qualis hyperboreis Achillae cum densus aporis incubuit Scythiaeque hiemes atque arida differt nubila, tum segetes altae campique natantes lenibus horrescunt flabris, summaeque sonorem dant silvae, longique urgent ad litora fluctus. Ille volat simul arva fuga, simul aequora verrens. Hinc velat Eleiae metas et maxima campi sudabit spatia et spumas agit ore cruentas, Pelgica vel molli melius feret essedam collo. Tum demum crassa magnum farragine corpus crescere iam domitis sinito, namque ante domandum ingentis tollent animos, prensique negabunt verbera lenta pati et duris parere lupatis. Sed non ulla magis viris industria firmat quam Venere et caecis stimulos avertere amoris, sive boum sive est cui gratior usus equorum. Atque ideo tauros procul atque in sola religant pascua post montem oppositum et trans flumina lata aut intus clausos sator ad praesepia servant. Carpit enim viris paulatior idque videndo femina, nec nemorum patitur meminisse nec herbae dulcibus illa quid illecebris, et saepe superbos cornibus inter se subigit decernere amantis. Pascitur in magna Sila formosa iuvenca, Illi alternantes multa vi proelia miscent vulneribus cribris. Lavit ater corpora sanguis, versaque in obnixos urgentur cornua vasto cum gemitu. Reboant silvaeque et longus Olympus. Nec mos bellantis una est ambulare, sed alter victus abit, longeque ignotis exsulat oris, multa gemens ignominiam plagasque superbi victoris. Tum quos amisit inultus Amores, et stabula spectans regnis excessit avitis. Ergo omni cura viris exercet et inter dura iacet per nox instrato saxa cubili frondibus hirsutis et carice pastus acuta, et temptat sese atque irasce in cornua discit arboris obnixus trunco, ventosque lacessit ictibus, et sparsa ad pugnam proludit harena. Post ubi collectum robur viresque refectae, signa movet praecepsque oblitum fertur in hostem, fluctus uti medio coepit quo albescere ponto. Longius ex altoque sinum trahit, utque volutus ad terras immane sonat per saxa, neque ipso monte minor procumbit, at ima exaestuat unda verticibus nigramque alte subiectat harenam. Omne adeo genus in terris hominumque ferarum, quo et genus aequoreum, pecudes pictaeque volucres in furias ignemque ruunt, amor omnibus idem. Tempore non alio catulorum oblita leaena saevior erravit campis, nec funera vulgo tam multa informis ursi stragemque dedere per silvas. Tum saevus aper, tum pessima tigris. Heu maletum Libyae solis erratur in acris. Nonne vides ut tota tremor pertemptet equorum corpora, si tantum notas odor attulit auras? Ac nec vivos iam frena virum neque verbera saeva, non scopuli rupesque cavae atque obiecta retardant flumina, correptosque unda torquentia montis. Ipse ruit dentesque sabellicus exacuit suus, et pede prosubigit terram, fricat arbore costas atque hinc atque illinc umeros atque vulnera durat. Quid iuvenis magnum cui versat in ossibus ignem durus amor, nempe abruptis turbata procellis nocte natat caeca Serus freta, quem super ingens porta tonat caeli et scopulis inlisa reclamant aequora, nec miseri possunt revocare parentes, nec moritura super crudeli funere virgo. Quem et lynces Bacchi Barium et genus acre luporum atque canum, quem et quae bellis dant proelia cervi, scilicet ante omnis furor est insignis equarum, et mentem Venus ipsa dedit, quo tempore Glauci Potniades malis membra absumpsere quadrigae. Illas ducit Amor trans Gargara transque sonantem Ascanium superant montes et flumina tranant, continuoque avidi subi subdita flamma medullis, vere magis quia vere calor redit ossibus, illae ore omnes versae in Zephyrum stant rupibus altis, exceptantque olivis auras, et saepe sine ullis coniugiis vento gravidae, mirabile dictu, saxa per et scopulos et depressas convallis diffugiunt, non Eure tuos neque Solis adortus in Borean Caurumque aut unde nigerrimus Auster nascitur et pluvio contristat frigore caelum. Hic demo Hippomanes vero, quod nomine dicunt pastores, lentum distillat ab inguine virus, Hippomanes quod saepe malae ligere novercae miscueruntque herbas et non innoxia verba. Sed fugit interea, fugit inreparabile tempus, singula dum capti circumvectamur amore. Hoc satis armentis, superat pars altera curae lanigeros agitare greges hirtasque capellas. Hic labor, hinc laudem, forte spirate, coloni. Nec suum animi dubius verbis ea vincere magnum quam sit, et angustis hunc addere rebus honorem. Sed me Parnasi deserta per ardua dulcis raptat Amor, iuvat ire iugis, qua nulla priorum Castalia molli divertitur orbita clivo. Nunc veneranda pales, magno nunc ore sonandum.